Salam alaikum. Donc, dans le cadre des cahiers de charge des automatismes, donc, on a un exemple d'un cahier de charge de station de lavage dans lequel une voiture, ça va faire plusieurs étapes pour faire un lavage complet. Donc, d'appuyer sur le système, donc, soit donc, fait plusieurs vannes ou plusieurs capteurs, L1, L2 et 3, donc des capteurs, ou présence de pièces INT, ou des boutons poussoirs, ou le contacteur les lampes rouge ou vert. Donc le fonctionnement du système, initialement la lampe vert est allumée, une voiture se présente à l'entrée de station de lavage, l'appui sur DCY provoque le départ du cycle. يعني يكون la voiture déjà positionnée sur le capteur INT et départ du cycle. Le tapis démarre pour transporter la voiture et la lampe rouge s'allume pour indiquer que la station est occupée. Donc à la lampe rouge, l'étape initiale, au démarre au démarrer le tapis de démarrer la voiture. Lorsqu'on atteint la position L1, on injecte la mousse de lavage et on démarre la brosse rotative. Donc la brosse est le lavage ou la brosse en même temps. Après, lorsqu'on atteint la position L2, on arrête l'injection et la brosse et on démarre le rinçage. Donc rinçage est dose par la switch. Lorsqu'on atteint une position L3, on arrête le rinçage et on démarre le séchage. Lorsqu'on atteint la position L4, on arrête le rinçage. Le tapis continue à marcher jusqu'à ce que la voiture quitte la position 4. Le système retourne à son état initial et la lampe verte s'allume à nouveau. Remarque, la lampe rouge est allumée pendant tout le processus. نقدر نخدمو بالسات باش تبقى ديما خدامة باش منعاودوهاش في لي زيتاب كاملين. Le tapis est en marche pendant tout le processus. Donc, en même temps, on la 7 à toutes les étapes de graph 7. Il faut prendre en considération la gestion d'arrêt d'urgence. Donc, l'arrêt d'urgence, déjà, on a vu le cahier de charge اللي قبل تا هو غنشوفو في هذا الكاي de charge. Alors, le système complet dans lequel le tableau des entrées et sorties. Donc, tous les éléments, les entrées ou les sorties du système. Bien sûr, toutes les entrées, ce sont des capteurs, et les sorties, ce sont des électrovannes ou des contacteurs liés au moteur. Alors, بالنسبة للgraph 7, donc le graph 7 est linéaire. Donc, à l'état initial, la lampe vert allumée. Lorsqu'on appuie sur DCY et END, le capteur de position de la voiture, il active l'étape 2, transport, يعني تتحرك هذيك le tapis اللي غادا بلا voiture و la lampe rouge s'allume. Donc درنا ليهم 7 حيت غيبقاو خدامين toutes les étapes. Lorsqu'on atteint la position L1, غتخدم لنا l'étape 3, غيخدم lavage, lave, donc ALV, électrovanne d'injection de la mousse, غتخدم RB اللي هي montre qui entraîne la rotation de la brosse de lavage. Lorsqu'on atteint la position L2, on l'étape 4, on le rinçage. Et après, lorsqu'on atteint la position L3, on le séchage, l'étape 5. Et après, lorsqu'on atteint l'étape L4, ou la transition L4, on rejoint l'état initial. On a le recette de tapis ou de la lampe rouge. Donc, nous avons la lampe rouge ou la lampe verte. Donc, le cahier de charge داكرين un contacteur هو اللي يخدم لنا لا كان fermé يخدم la lampe verte, لا كان ouvert يخدم la lampe R. Donc هذا c'est pas la peine parce que ملي غتخدم contacteur donc c'est pas la peine باش تخدم بلا lampe يعني déclarer comme entrée ou sortie في l'automate. Mais إلا خدمتي بلا lampe L, V ou LR, donc c'est pas la peine باش déclarer contacteur comme entrée ou la sortie في l'automate. Alors بالنسبة لنا حنا ديكلارينا لي دو sorties LV و LR, donc ما ديكلاريناش le contacteur R, le contacteur H. Donc نتوما تختاروا اللي بغيتو واش ديكلاري H وما ديكلاريش LR ولا العكس. Alors ندوزو la simulation par graph 7. Alors la simulation normale, donc appuie sur TCY INT, termine l'étape 2, faire transporter la lampe rouge. Après L1, le lavage ou rotation. Après L4, le rinçage. L4, le
سي سا نرجعو ليطا انيسيال. دونك انا غراف سيت لينيير. دونك بالنسبة لاري ديرجونس، دونك هاد الغراف سيت ديجا شفناه قبل. لوسكون ابوي سور لو بوطون اري ديرجونس 07 دونك تخدم لينا ليطاب تاع ديرجونس، كلشي تيرجع ليطا انيسيال. مي ملي تنأكتيفيوها خاص ضروري البوطون انيسياليزاسيون. دونك هادي تزادت بارابور لكي تشارج لي قبل باش نرجعو ليطا انيسيال. دونك تزاد لو بوطون انيسياليزي. الوغ فهاد الغراف سيت ما تيخدمش لنا بزاف لاري ديرجونس. الوغ هنا زدنا واحد ان اوتر اري سميناه اري مومونطاني. دونك مومونطاني سيتادير ملي غتاكتيفيه تديزاكتيفا ليطاب او ميم طون تيديزاكتيفاو لي زاكسيون. ملي غتحيدو تيعاودو يرجعو ليطا انيسيال، يعني بحال درتي البوز. وهذا هو اللي خدام في هذا لو سيستيم، لان لا فواتور خاصها تبقى واقفه في بلاصتها. حيت ملي تنديرو ان اري ديرجونس ليطاب تيرجع ليطا انيسيال. دونك ما خصوش يرجع ليطا انيسيال، دونك كاع لي زوبيراسيون غيتعاودو من ازيرو. دونك هنا تديزاكتيفي سولمون داك ليطاب وتتعاود تردا اكتيفي، ومن بعد تقد تكمل الترانزيسيون اللي من وراها اوتوماتيكمون. دونك هنايا لو بغيتي تكمل دونك اوتوماتيكمون ترجع ليطاب، تزيد ليطاب اللي من وراها حتى هي درت فيها نفس لو سيستيم. دونك لو سيستيم اوتوماتيكمون تيعطيني ان فروياج ديال ليطاب. دونك نشوفو كيفاش درنا هاد الفروياج. دونك تندخلو للفروياج ليطاب، تنديرو داك لو بوطون قدام الفروياج وتنزيدو داك ان لا فونكسيون ان تنزيدو وحدها سي انها باش تولي ان اون ايتاب فرويي ولا اون ايتاب كونديسيونيل. دونك هادي تنستعملوه بزاف في ليطاب كونديسيونيل. دونك هنا بالنسبه في الاندستريال ما تنستعملوش بزاف ليطاب كونديسيونيل، دونك تنستعملوها كوم اري مومونطاني. ولا كملنا الغراف سيت تلقاو ميم شوز، يعني نقدو نزيدوه حتى في ليطاب 4 و 5 و 6 او ميم طون. دونك ما نزيدوش سولمون في ليطاب 2 حتى درنا 7 ما تخدمش لينا. دونك كون درنا لي زيتاب كلهم دي ان غتخدم مزيان. دونك هادي سي اون اكسيون اللي تنديروها بزاف لي لاري مومونطاني، يعني توقف واحد اللحظه ومن بعد تنكمل لاشين دو برودكسيون ديالي.